Good start with a corda, it's Nisha OMP, Agus should I lewer vas, Agus lewer vega vas going new, not on count show. Agus anish, Beagáinín Ciúnais, le Mike McDonald, Agus American Chief, an glúdach an sin tá stolen from Ireland, han an glúdach sin gomorlam. Tá lewer vas scríofa faoin lewer seo gom do túrisk, Agus chuir me nasc do sin hios, Agus mat the Brenner Vision show, bedige fa subscribe don juntas le na fisin na lewer vas na sharfad le of drummer Agus neerde. Seo cnuasach sais churscríbhíní nó gearscéalta tréalacha nó turdaganmhacha agus tá sé lán le ground, tá sé lán leis analís ar an golínachas íorcholínachas tá na blurba granúra sin ar chuúil an leabhar tá glóir an titliachas sa leabhar tá cuid na scéalta an is scéalta tradiisiúnta an sin cuid eile tá siad ábhrín éagsú tá Beagáinín de sprí le forum ní airscéalta nó forum na gurscríbhíní sin bhíon PC drámíochta nó tagartí de áráin agus rudí teachta stachar an text chuirstachar ar an text doléire rudí aisteach atáirliú instantí atá lunathe san amatá caite agus an sin léimiid chun tosaí le tagartí úr te brite an lániu. Se tá sé éagsúil. Beidir nach sé bailach có héagsúil nó nach ó tréalach is a galach I gcuid den ábhar busgracht a bhí dul leis ach ní sin hain sé lom tá talamh úr á trabha sa chunósach seo. Tá rud ag an éagsúil ar bun agus is anam sin sa dhearscéalaíocht braham céad farír mar sin bhfuilin go mór é seo masúla tuile uai agus beidir léim a roint tá dhearscéalt a béirle mar credum go chud scríofaige Mike with on níor bhéon ólas go mar ar siúd rih seo ar ire. Tá chuid de anna titlíoch an áit na bhrethas agus se, slán.